mwari tora Jesu Kristo ni tuwa kabere ya Neki umwana nuitu ni wete kira kwa mukira kigoso nuitu mwana ni Netu akurugira kire ya wedete mwana ni wa matu ine Ete kira goto haroro kire ya adimosi ya kukai Otire kayo kiohana tawe Jehova Netu kwe hoke ete mwana ni Netu kwe teke ete mwana ni munene Netu kwe ni uradi maga Na netu kwe ni uruba la Jehova kai Neto ayoka kare ya kutuwe ni yeti ya muadhani Neto kwa da muadhani kuhera meiria maito Jehova Maria magigiri ya otu na adhini ya mude nyo wa umude Maria magigiri matonga wete kire kabele ya udi wa kugai Nete kira muadhani kutu na adhima Kuri gana